Kami ni. Kalau sulit ni lipuno itu maka cesong ke komat ne areng sopop apot cot le kacesong kali. Labang keladak ni deh. Komat ne areng sopop apot cot si kacesong protang te lake halak komar tom si kesap ma latum pan ne rui pojal haptot pojut ko pojesong si. Di lasi halai ini tum kupi si kemang malah cici ni kami ni pun ni kiputama tidak lo. Non isi U-turn bang lo non pini CCTV footage pinek lang tak lang dulu ke di non state news along pinek lang lo itu mamuni si ke chok paprang tahu ke theng paprang tahu lahai lam dulu di lasila ke theng paprang komat ma lake itum le kamat hanaing kan lo lake halakang saya tum si lake lang po nili salam thanang kok lo athema aja tumbang discourage jeta hai aning bi jeta hai o itu mamuni si chok chine jo tum chesong to nang po lama thari hala kace chok kace thengalam ke lake itum le ka thanaing kali lake hala aron komasi ke ot mala tum chima tha polake lada komasi ke chok sima ma phasi nep nei ma nep nang nei ma lake law and order atum arpulo itum arpu uli lake itum ke la itum amani phan theng bera phit chok bera phit si VGR long pen eviction claim nahi pule kali kali ke di theng the phan mani de lo ke te point on lo laki itu panang theng dera pitsi itu mah panang theng dera pitsi itu PGR long pen eviction claim nahi boleh kan inji kali mati lasi itu makemang nang likupisi ke em makupisi ke mang malah kladang ning puni lepu itu em bang itu makemang bang jong si klar klip punutang de itu men ending video ji discourage ji lasi pinitak kace tong ke doan sita jok ning biri halak kace chok kace thengalam CCTV footage alam ke lake itu marpu kali lake labang tene buboy the itu make manga bangke VGR long ke do tu make che tum ke lake aron relo lapen laso aron re join pen ili tuma phana ke sung dolo political threat social threat pen ke check lo itu kapre ake sung dolo lasi itu makemang jong si klar klip pelutang te itu manghu depo lasi pini solam ke thana ko athebang lalo jokta manghu ri itu makemang klar dak nang po itu ngi thep nang po VGR long pen pini ko an ma aron re pen ke do tum an phan ke terek nang po la klar dak nang po lalo la pen ajahak nili chepe keng poning tung parni si pen si tum che than de nei polo hen si tai tum che than nili ta konat ni ke let do ko polo me than ta chi kubir lo itum ke hang kasar lang aja kadim lo banci pekeng poneng kuman la off record kan da jok aja tu nili kaning ji bang la hello itum ke hang kasar lang bihari to han go back bukan ji bang itum la bang je pekeng da simi bon bihari go back pulotang te la ke khai si phansi puthai pologe roprui pologe di ahuri si itum phanta kar bi tum phan jongoli pini nang puke itum phanta na roprui lo mati itum dono dak lo lage lasi itum khei si phaning ton phrui bang ke tum la bang ke klen nang ni lasi itu makemang ke bihari itu maphan itu gobek kali latum han pabir nang polegi pukali sita itu malong le phelang komat mara tum si aron re penanga cerai mala tu maphan itu terek nangi plung nangi pasi tumi pukedi lasi nili puke akemang bang klar pik nangi klar dak nangi pasingui pon kung lu punotang te bang itu hanangi pudunji atau war bang long lokpo di lasi bang itu han nangkapa pulong le pinji phan nangkapa jong long le pinji phan itu akemang bang cepaklar dak nangi lah hello lasi tum punang VGR along ke do atuma phale tum akemang bang ke la ale jongdam chot nang akapre ke thang le tum pangui kon pen nang an par ke tum ningki bi nang thai ta belo ke thang tu nang thai ta thang ta belo lah hello la pen non ke thomalam the bang ke pen nap kupilo ningi don poke mohet pini kaching bai dun pen hong nang ke bar pen lam theke klang ateng pulotang te lake ning theu e lam si klang rong do ining theu e dan lo kecheng bana chini ang hoi long kang ni tum ke la diplomacy pu thek big mati lam kan ni je pen pu tum manani poi e pa ang bong ni je thor hedi la son thek big lo non ta diplomatically sin alam ning je lo ni tum a process cheng pu alam e joy big lo Kroy mi lo gedi sita lake tuma phan lake apor ke nam abidi pu delaying tactic pu bang areng kelong tu pu delaying tactic apor bitung klem bom lo jo toy bom lo langdam bom lo jo chok po ho
ingong sinang chok bo atumi ben so dar bejang tu ma sona ma damone det la pujo bo apor bang dam bin bo itum da milijet bo do clip pongke kasi delaying tactic apor ke nama bidilo la si non itum ke claim nang bang kopilo men penalamat si bulldozer toemat pu putin dei pake unelo lake men ke unelo chinilo seta itum ki punai bang klar dak lo non dak kupisi kaningi malasi ha arota ningi donang po kaninje dunai bangke nangli tum eviction ke claim ka thale asai ke claim bangke apor nangi lake ne tumda chini lo lake seta me notice kipi ke pinita chok penata choke chok pide noi notice pipet tike tum tuaring itim nang patam long ne jok panta ini notice pipet tik epran ben mai imui penap non la fight boleh mo hata hapu kese apa puta pulo kedi ti burbur one last fight lo ang par ke tume kivir lo dono tum kivir lo tum ke one last fight lo tum ke kasi tum ki punai bangke council pen eviction notice pinoi eviction notice ki ke si ciklo ejon ma ciklo joni ma por pinoi la anang bong pen nang tum ceterek ji phan cibor inon la tek pulutang dari tumki eviction ke claim lo pun notice piden oh time frame ciklo ejon ma ciklo joni ma pi pinon ceta notice bang gala ke pini pena pi nang po puning je tak nang pulu tu lah hello la si amo lam ni la the thom lam ning je lo la the thom lam sini le rui thu po mo he da so cctv footage along ke klang itum si ki chok pa phrang to bang si son tang ho po lam ke hala dak ke nang tum ning chi pitu nang lo to tum halak le isu ka preglo nili pulo ke dik ke mang klar dak nai itu ma ke mang ke la so pgr vgr long pen ake che ke be tum phan tharli nang ipu la ke theng thea prang che chok che prang la tum ning che etlo la pen ning je bom nang pulo ke la si la itum han ipu nang ke brain wash di non state media tum claim brain wash itum han ipu nang cham lor po ining emotional blackmail la claim po itum han si na pang dugru ipu la ke jok teng dugri kain dugri akemang sepak lar dak tu la hello la pen mo ben pula jaga bang tum chepe keng ponsi ke me itu mak hei si phan ha bihar ke do india det ke do ar pan keng ton phui nang elo kumar na jar long ke do tum phan si tum jong chot nang pu la bang klar dak nang pui tum di cek koi ke di ma pine chok selam ni dat ma cek koi ke di oh si pine ke let do putin putun tame di la pen la hello la pen penap kopi sini gitu nang na polam dak lar dak lo no de po rui thui lo notice abang ke penap digang bong ke pi vek na po council pen la pi tiket tum ini tirna po ceterek ni no dona tum ka ceterek ki judlo la di police dapat nang army dapat nang ceterek ne pechun vek na po a hoxi pulo ki virlo tum ke a hoxi pulo ki virlo la one last fight lo kaddo bela ni sibi ba men jong si tum na dak le compromise that itum induk wok lo protang de mathanon mo isu ke bangakeng pak aberlo ke dopo lake klar dak lo bangakeng pak aberle ke dolo protang de ani bang ke chilo kaita ke chilo athema bang alam alun si arjunang po bang ke toeling si arjunang po bang nang theng dupta duklip nang po bang neng ton serta duklip nang po lahelo bang aber ke du puke lahelo itum netang adet arlo masih itum bang aber to po anani ke tum tripura son mandet po tum hangkong lo kidi cuman elo gente tripura lo areng ke so tum ta hempre ke hang pu jeng to ya tum pasi helmet ke theng dun ke di kache song ametang aja kong ametang anman ka cho hang kang hu pelereng sokali kang ton pelereng sokali ke chok che pelereng sokali ametang anman ka cho hang aphan si ke sabdun non dai tum da metang elong ri jerai kom na pu kache song sen ka sabdun lo ke di tripura teng mane lo ke dak tripura teng lo la si dona tum rap tum apor ke avelo non la non apong non jo chelang me pik la hello non dak a positive ke theklong akeme theklong la hello mo ben pulo dak song party dhormo tum chilir le pin dak doan ke karbi bodi kilian dak do pedlo ke di do pedlo la sila son nge tum ge mo phige jingro thelo tum ge thelo mo phige jingro thelo tum ge la sin don la ka jingro thek hosi tum pachun den nang pol hello kardom
Chorupik lo sa. Ali tumhat dak. Klar dak pen. Lam thi. Cái than bật chỉ bọn phốt. La pen. Cái chế song. Cúp pi của song chế song cái đôi ninh mà. La pen. Khai.